Shalom, kene dengan sisada ulaen dengan nami Perjamita, mengket mo kita mi persermonen tanggal 18 Oktober 2020, mersodip mo kita. Ale Tuhan permaseh ate, pergegohi mo kami mengarusi dekket menjamitaken katamu. Amen. Kene dengan, jamitanta ari Minggu tanggal 18 Oktober 2020 imo si tersurat i Job pasal 42, memungkah ayat 7 nai soh 16. Rempunna imo dipulihkan kumerna mersisasan dosa janah mengampuni. Dipulihken kumerna mersisasan dosa janah mengampuni. Asumsi nami kita karinana enggo menjaka en sada minggu en, imo tersenget kade si masa mendahi Job sendiri, janah kade rempun ni kitab Job ibagasen katika en. Kene dengan, ibagasen kenggeluhen si genep ari, tergoda ngo kita lako menghakimi denganta. Tergoda ngo kita menghukum-hukumi. Mula masa mendahi denganta sitahan. Mula masa mendahi denganta malapetaka. Mula masa mendahi tetangganta sinitandanta kemasaan-kemasaan yang buruk. Minter sidokken mo, oi kerna dosana, oi kerna kejahatenna, imo hukum enggo ndabuh bana. Tergoda ngo kita lako mendokken bagi. Kene dengan sisada kepercayaan, idi ma mo masa i kitab Job. Tellu ale-ale si Job, imo si Bildad, si Elifas, si Zofar, menghakimi si Job sendiri ibagasen karina si masa mendahi si Job. Kene dengan, sinderrang madeng soh misi, tentu sibettoh ngo sada malapetaka besar masa mendahi si Job. Kade mo malapetaka besar i? Ia mengalami kehilangan lima hal-hal penting ibagasen geluhna. Lima kebanggaan, lima simbol kinibeak, lima simbol kebahagiaan mbalang bai si Job nai. Kade mo si mbalang i? Perjolo, ia kembalangen dukakna. Si Job mempunyai tujuh orang anak laki-laki. Tujuh adalah sebuah angka yang baik. Marang pe idokken mo i angka yang penuh. Tellu dukak perempuan. Selalu idokken kalak bahwa tiga adalah angka kemenangan. Mari kita bayangkan, terlepas si karena simbol-simbol. Tapi pitu tambah tellu gabe 10. Imo dukak si Job, simbol angka kesempurnaan. Bayangkan kita mo partua-partua nami sempurna ibagasen meranak merberu. Sempurna ia berketurunan, tapi habis karinana. Simbol perjolo habis, imo dukak-dukakna. Peduaken, ia kembalangen karinana hartana. Karina biri-biri, kambing, unto, mbalang karinana. Mate dalam hitungan hari. Ia kehilangan simbol kinibeakna, imo karinana si lot bana. Petelluken, ia kembalangen partua ibagesna. Partua ibages seharusna adalah teman di masa suka dan duka. Tetapi partua ibages si Job gabe menghakimisa, gabe mendakwasa, mendokken, tadingken mo Tuhan mi, janah mate mo kono. Kumerna si Job sendiri enggo mengalami malapetaka. Kemudian selanjutna si Job kembalangen ale-alena. Ndai kudokken kami sinempa si Elifas, si Bildad dekket si Zofar roh bana. Tapi seharusnya sahabat datang untuk menghibur, tetapi bukan penghiburan yang datang. Elifas, Bildad dekket Zofar justru menghakimi. Kerna bagen ngo ko, kerna bagen ngo ko, en ngo kesalahenmu, kase anggap kono, kono benar, ise mo pana kono i hadepen Debata. Elifas tidak tahu apa yang terjadi di sorga. Kene dengan sisada kepercayaan, terperpodi kalohon siidah Job kembalangen kesehatan. Mula sideng ngo kesehatan, boi deng ngo kita mendokken senang geluhta. Tapi Job kembalangen kesehatanna sendiri. Ia mengalami luka-luka i sekujur tubuhna, janah kemudian dia hanya duduk dengan beling di tangan. Ibagasen kondisi imo siidah, I piga-piga pasal, karina sahabat-sahabatna menghakimi dia. Seolah-olah menghibur, tetapi sesungguhnya dengan-denganna ndai lako menghakimi, lako memereken mendahikensa tegoren bahwa kade si masa mendahi si Job, imo kemulihken dosa-dosana. I bagasen jamitanta sidari en, ipesenget Jahoba mo dengan-denganna. Ipesenget Jahoba mo kalak si Elifas, si Bildad dekket si Jofar. Ayat 7 idokken, enggo kessa pul mengerana dekket si Job idokken Jahoba mo mbang si Elifas, "Melaga ngo aku taba kono dekket taba denganmu si dua kalak i. Kumerna oda tuhu rana ndene tersenget aku. Tapi ukum naposongku si Job oda ngo bagi. Asa buat mo bagendari pitu lembu tonggal, dekket pitu biru-biru tonggal. Dahi mo si Job, peleken mo mahan pelen situtungen bain diri ndene. Si Job mo menodipken kene, janah sodip ngo kudengkohken. Oda pella kupemela kene, tupkasi pe nemmu enggo patut kena hukum kene. Oda iranaken kene situhunna tersenget aku, keppe si Job iranaken ngo." Kene dengan, isa kudokken kami ndai bahwa rempun ni jamitanta isen imo dipulihken kumerna mengampuni dan mendoakan. Kene dengan, harus ada korban. Korban sembelihan iembah kalak i. Janah iembah mendahi si Job sendiri sebagai imam. Lalu terjadi mo pengampunan. Lalu terjadi mo mersisasan dosa, mengido kesasan dosa, lalu terjadi mo pemulihan demi pemulihan. Kene dengan sisada ulaan i bagasen gerarta Tuhanta Yesus Kristus, nai siidah mo katika en pemulihan yang sangat luar biasa. Enggo kessa i isodipken si Job dengan-denganna ndai, ipeleken mo pelen mendahi Jahoba, sekaligus terjadi pemulihan pengampunan dua arah. Mersisasan dosa kalak i samah-samahsa, janah mersiampunen, janah mengido ampun kalak i mendahi Debata, terjadi mo pemulihan na sangat luar biasa. Idokken isen, jadi mengolihi beak nola mo ibaing Jahoba si Job dua kali lempit daripada si lot bana i dikkin. Tikalai i pinakanna marang pe biri-birina 7.000 mo. Mulai pasal 1 Job. Bagendari gabe 14.000. Tikalai i 3.000 ngo untana, bagendari gabe 6.000. Bagidi nola mo tikalai i 1.000 ngo lembuna, bagendari gabe 2.000. Tikalai i 500 ngo kalodena, bagendari gabe 1.000. Terjadi pelipatgandaan. Pemulihan terjadi karena mengampuni, mendoakan. Kene dengan, tapi lot sada hal catatan penting isen, mula dukak-dukak si Job, tubuh nola ma ngo pitu nai dukakna daholi, janah berruna tellu kalak nai. Kene dengan, kasa oda gabe 14 tubuh dukakna? Pitu dukakna mate, mestina lempit dua, gabe 14. Alasenna adalah kemulihken pitu dukakna si mate katika i, sesungguhnya dia tidak mati. I ngo asa i bagasen iman Kristiani berdasarkan Alkitab, mula lot jelma idokken mate, idokken bage pendokken Tuhan Yesus, oda ngo mate idi. Mula lot jelma mate, kena dokonenken ngo ia memasuki keabadian. Jadi dukak-dukak si Job sesungguhnya secara iman si Job sendiri, dia bukanlah mati, tetapi tetap berada di dalam keabadian dan tetap ietong gabe dukak-dukak si Job soh mi kekekalan. Pitu mate katika i, bagendari tubuh pitu nai, gabe total mo gabe 14. Tuhu gabe dua kali lempit. Kene dengan sisada kepercayaan i bagasen gerar Tuhanta Yesus Kristus, mula bagi i bagasen persermonenta en, lot ngo piga-piga hal si naing gabe catatan penting banta si naing mahan jamitankenta. Perjolo, oda ndorok kita menghukum-hukumi denganta bage si masa sinipepada, marang pe siniisuken, marang pe sinidokken Elifas, Bildad dekket Zofar mendahi si Job. Senget mo kata pendokken Tuhanta Yesus Kristus, ulang mo kene menghukumi dengan ndene. Ise mo pana kene asa ndorok kene menghukumi dengan ndene? Jahoba ngo sidasa hukum, Jahoba ngo hakim. Kemulihken i ulang lot rana lako menghakim hakimi denganta. Baru peduaken, sienget mo bage pendokken Jakobus pasal 5 ayat 16. Mersisasan dosa mo kene, janah mersisodipenken, asa njuah kene. Kininjuah pemulihan terjadi kalau kita saling mengampuni, kalau kita saling mendoakan, lalu kita akan dipulihkan. Imo bagian peduaken. Baru i bagian petelluken, asa mende tuhu-tuhu kita memahami Debata, memahami kediri ni Tuhan mendahiken kita. Tupung masa pe kade mendahiken kita ibagasen nggeluh si genep ari, asa sisiahi kebenaran kata ni Debata. Ulang ndorsu kita tergoda mendokken Debata gabe jahat, Debata gabe oda selloh ibagasen kenggeluhenta. Tapi situhunna, Debata sedang merencanakan yang baik ibagasen kenggeluhenta. Baru peempatken, oda ngo kemulihken kekayaan, asa iekutken si Job Debata. Oda kemulihken kesehatan, asa iekutken si Job Debata. Oda kerna kemulihken karina simbol-simbol kehormatan, asa iekutken Debata si Job. Tapi si Job memahami, mengkekelengi Debata tanpa syarat. En mo sada inti Kristiani, partua-partua nami, mengkekelengi Debata Jahowa ibagasen Yesus Kristus tanpa syarat. Kukekelengi ngo Debata, kade nola pe masa mendahiken aku. Anggiat mo resume-resume si enggo sibuat ndai pepelcikken kepercayaanta janah dapet kita poin-poin penting mahan jamitankenta i tanggal 18 Oktober 2020. Mersodip mo kita. Tuhan permaseh ate, pasu-pasu mo katamu asa kenggeluhken kami. Ibagasen Yesus Kristus Tuhan nami.